Akka tettwalim, aql-aɣ deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Uzzu, anda ass-akini kwansiɣ-d Ɛebdennur, ulac tarewla, steqsaɣ-awen-t-id ɣef leqdicat i ixeddem, ama d netta, ama d imeddukal-is, am Kamɛini, diɣenni, i d-nesteqsa diɣenni ɣef leqdicat i d-ttheggin i wussan i d-iteddun, i Remḍan d wussan nniḍen. Tanemmirt. Akka d caméra cachée, neɣ d acu? Généralement, derrière la caméra i ttɣimaɣ, donc c'est difficile de... De toute façon, xas teffeɣ di lkamira, d ṣṣifa yelhan i lkamira. Mačči d ṣṣifa yessexlaɛen. Ad k-iɛuzz Rebbi, nekk nwiɣ ssexlaɛeɣ igerdan, tiswiɛin. La, mais ouais. La, akken cedhaɣ a sidi. Ad k-iɛuzz Rebbi, wallah, ula d nekk ad k-cedhaɣ. Acḥal ayakini tura? Ça fait bon 30 ur nemlal ara. C'est vrai, c'est vrai. Amek akk, d acu yellan d ajdid? Ad k-steqsiɣ. Acu yellan d ajdid, nekk dinna, acu yellan d ajdid, lɛar, mazal-iyi le scénario-nni aql-i kettbeɣ deg-s. Scénario-nni mazal kettbeɣ deg-s. Ukaɣ akken kra les longs métrages i Lezzayer de guerre. Xedmeɣ un petit passage avec, isem-is, Rahim Laloui, Mémoire de Seine. Xedmen-as l'avant-première, ma cfiɣ lweqt akken, waqila en juin-nni i Lezzayer. Xedmen-as un montage i yiwen nniḍen, anda leɛbeɣ le rôle lmudir lḥebs, lḥebs, Rebbi. Terwi. Lḥebs n Lambèse. Naṣer Ddin Gennififi, ttsellimeɣ aṭas, d'ailleurs. Atan xedmen-as le montage. Acḥal ayagi, uqbel les vacances-nni, kkiɣ ad ruḥeɣ cwiya ar dihinna. Mazal ur ten-ẓriɣ ara, ur ẓran ara belli qqleɣ-d. Mi ẓriɣ xedmen-as le montage, qrib ad t-id-sɛeddin, justement, ad xedmen l'avant-première i Lezzayer. Yeɛni le rôle-nni yeɛǧeb-iyi. C'est des professionnels. Imi ara txedmeḍ d widak, yeɛni, yellan i lḥirfa-nni, aṭas, aṭas ara tjebdeḍ ar ɣur-sen. Lḥaǧa anda txuṣṣeḍ, ad k-tt-id-mlen mebla kra winna. Mačči comme certains ailleurs. Bon, mais maɛlic, ɛla kulli ḥal. La culture, mačči bnadem as-yeqqar ahat ssneɣ kullec, neɣ, ini-as kullec, on apprend à tout âge. Absolument. Akka. D acu? Diɣenni, ruḥeɣ xedmeɣ un petit passage d Iṛumyen, dinna, s tṛumit. Yiwen n lfilm, c'est un film social, ad d-ɛeddin la 3. Oui. FR3, waqil akked Arte. France 3, tura. France 3, France 3 akked Arte. En Auvergne, iga-s akken qqaren akkenni, d'une pierre deux coups. Ruḥeɣ en vacances, après mi d-ufiɣ iman-iw, D acu, le rôle uṛumi neɣ le rôle, S tṛumit i leɛbeɣ, fkan-iyi un rôle d'un immigré. D'un immigré qui ur yeẓri ara ma d immigré i yella neɣ d aṛumi i yella. Alors, mi xedmeɣ le casting, ufan-d a weldi deg kečč i ilaqen, d iṛumiyen. Yella yiwen utichnicien d atunsi i l'équipe technique, hein. Unag merra d tiṛumiyin d iṛumiyen, nexdem ayen nezmer, neɛǧeb-asen ɛla kulli ḥal, mais nekkini j'ai posé mes conditions. Nniɣ-as ilaq asma ad tfakem, ad yi-d-tefkem les passages-nni-inu. Oui. Ils m'ont promis, yeɛni, bien sûr. U mazal sɛiɣ encore 3 yyam neɣ 4 yyam le tournage, ad d-uɣalen vers la région de Marseille. Unag ayen nexdem akkenni en Auvergne. On a tourné deg Vichy, Clermont-Ferrand, les petites villes-nni merra dinna, qui sont très propres d'ailleurs. Yiwet tezdig deg-sen, Si Muḥ. Ad tḥeqreḍ iman-ik. Tḥeqreḍ iman-ik, yeɛni tezdeg, amek i bedden ar ɣur-s akkagi. Xedmeɣ yid-sen 10 yyam, à peu près, 10 yyam. Qqimeɣ yid-sen 15 n yum, entre la préparation, tout ça, mi ssnen akk xedmen akk le casting. U mazal, mazal, ẓriɣ amek i xeddmen, armi wwiɣ la retraite i d-sɣameɣ i lxedma. Voilà. Akka, voilà. D ṣaḥi. Aṭas i mi teḍra akka. Voilà kan, yeɛni, s tweḥdeḍ. Yeɛni d Acu, ussan-agi iɛeddan, nruḥ diɣenni, ɛerḍen-aɣ-id le festival du film amaziɣ i Maroc, Agadir. Nruḥ, lxaṭer nuka-d s yiwen n lfilm i yexdem Muḥemmed Raḥal, i t-ttsellimeɣ d'ailleurs, Le Combat du cœur. Amennuɣ n wul. Iɛedda-d même Remḍan-agi iɛeddan i TV4 en deux épisodes. Nruḥ, llan kra de jeunes cinéastes dagi, la wilaya Tizi Uzzu, i d-ixedmen ayen yelhan, ayen icebḥen, c'est encourageant. Xedment d'ailleurs le festival-nni en hommage i Meɛṭub, fell-as yeɛfu Rebbi. Fkan-aɣ-id un trophée i Meɛṭub, d'ailleurs newwi-t ass n ssebt-nni i t-newwi ar At Dwala, ar lmusée-nni n Meɛṭub, la fondation. Neǧǧa-yasen-t dinna. D lamana, imi ara k-d-yefk lbeɛḍ lamana, ad tessiwḍeḍ ɣer bab-is. Acu nuɣal-d aql-aɣ nesmehlek ciṭuḥ, yewwet ubeḥri, lxaṭer dinna yeḥma lḥal. Yeḥma lḥal, nruḥ-d avec 37 degrés i Casa, newweḍ-d ar Lezzayer 9 degrés. Dɣa nekk dinna, ẓer nekkini, je suis une petite nature, d abibi kan akka mazal-iyi. Non, aql-i bouché akk, aql-i heddreɣ deg wanzaren-iw. Ssmeḥ, ɛla kulli ḥal. Voilà. Lezzayer daymen i tettiliḍ, neɣ tettruḥuḍ-d ar tmurt cwiya, neɣ? Tettruḥuḍ-d, win ur d-nettruḥ ara ar tmurt, axi teẓriḍ, yenna-k, un véritable Kabyle, c'est celui qui se marie, qui se construit une maison. D ṣṣeḥ. Et puis leḥbab, ad yebni axxam, ad yexdem axxam. Llan leḥbab, les cousins, aytma, d ṣṣeḥ. Yeɛni, iẓuran-nneɣ n ṣṣeḥ i tmurt i ireṣṣan, mačči, akken iẓud, akken i bninet ddunit. Lezzayer, c'est une ville professionnelle, nekk din i xedmeɣ, ɛla kulli ḥal, i Lezzayer i xedmeɣ akk aṭas. Zedɣeɣ i Lezzayer, ɛla kulli ḥal, mais nnefṣ n wul-iw ameqqran akk ya i tmurt i yettili. Di taddart, Ibekkaren, taddart Ibekkaren, Buzgan akk en général, neɣ Tizi Uzzu akk, yeɛni la wilaya Tizi Uzzu, ad k-d-iniɣ ulac taddart ur sɛiɣ ara leḥbab, ur ssineɣ ara, ḥemmleɣ-ten akk, u ḥemmleɣ la Kabylie, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ḥemmleɣ la Kabylie. Ur nesɛi daɣen yiwen uqejjar, ur ẓriɣ acḥal iqejjaren i sɛiɣ, ma xeẓreɣ ur ẓriɣ ara acḥal. Sɛiɣ yiwen uqejjar daɣen deg ugemmaḍ. Akkinna, llan warraw daɣen din, llan leḥbab. Uma yebɣa Rebbi, ahat ad nexdem kra, ncallah, ad txedmeḍ lḥaǧa dinna, akka i ssinima-yagi. Absolument. Voilà. Justement, ssinima-yagi-nni tura yettilin i tmurt n Leqbayel, aṭas n les cinéastes i d-yettekkaren, i ixeddmen. D acu i tettwaliḍ lxedma-yagi-nni? Est-ce que yella le professionnalisme? Est-ce que d tɛellem? Kan qqaren d aselmed ttɛellimen, neɣ amek i tettwaliḍ? Yella wayen lɛali, yella wayen n diri, amek i tettwaliḍ? Ziḍ, ad k-d-iniɣ, Si Muḥ, win ara k-yinin il est professionnel, d lekdeb. Lxaṭer, on n'a pas d'école de cinéma i tmurt-nneɣ, bac ad k-yinin yiwen yeffeɣ-d c'est un professionnel. D acu, ma txedmeḍ lḥaǧa, ilaq bac ad tessekneḍ i wiyaḍ, ad k-tili teɛǧeb-ak qbel i keččini. Imi ad k-teɛǧeb i keččini, ilaq ad tqebleḍ les critiques-nni ad k-d-fken wiyaḍ, bac ad tqeddmeḍ ciṭuḥ ar zdat. D acu, c'est encourageant. C'est encourageant, imi ad twaliḍ, nekkini j'ai découvert arrac-agi d wid ddiɣ, wallah, ma ssneɣ-ten, armi kra nemlal i l'aéroport, kra nemlal dinna deg Ugadir, ma ssneɣ-ten dagi, ssneɣ tlata medden, yella Muḥemmed Raḥal, lxaṭer lfilm-nneɣ i ikecmen en compétition. Tella Safia Widir, texdem yid-neɣ les films i nturni dagini, i ttsellimeɣ aṭas. Ma d wiyaḍ akk ur ten-ssineɣ ara, din i ten-ssneɣ. Wwin kra, yeɛni, les longs métrages, les courts métrages, lḥaǧa yessefraḥen. C'est des jeunes n Front National, Michelet, dagi akk Tizi Uzzu-agi-nneɣ, c'est des jeunes avec rien du tout, xedmen lḥaǧa i d-seknen dinna, yeɛni, yesɛan azal, tweḥden deg-sen dinna Ugadir, lxaṭer i Lmerruk, le cinéma, il est plus développé fell-aneɣ. Yeɛni, il faut le dire, hein. D acu, llant leḥwayeǧ yelhan, llant leḥwayeǧ ixuṣṣen, puisque meẓẓiyit. Ar zdat i tteddun, obligé, ils vont parfaire akka ar zdat leḥwayeǧ ara xedmen. Voilà. Et le cinéma ar ɣur-neɣ, ad ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, il n'est pas encouragé. Nekk tura atan sɛiɣ imi ara yi-d-ssiwalen akkagini, ttwaliɣ d acu xeddmen akk les jeunes-agi, parce que la culture ilaq ad s-fken les moyens. Ma ur tettakeḍ ara les moyens i lebɛaḍ, yeɛni ad k-d-iniɣ ay isemḥen, yeɛni leḥbab yellan, la commission de lecture, neɣ ima txedmeḍ, ima tesɛeddiḍ un film, ad tɛettbeḍ fell-as, ad teẓreḍ amek les conditions, ula keččini acḥal d abrid ara tḍefreḍ akkagi, twalaḍ amek, dans quelles conditions i nxeddem, ima ad tesɛeddi la commission de lecture, ur k-id-sawalen ara même pas bac ad tḥeḍreḍ i la commission de lecture, ur ilaq ara, ilaq ad d-sawalen i les producteurs, neɣ les réalisateurs de ce film, et le scénariste. Pourquoi? Win ara ixedmen lḥaǧa, ilaq ad yi-d-tiniḍ anda xuṣṣeɣ, où est-ce que je dois apporter des correctifs, tout ça. Ad tettrajiḍ, ay lweqt ara tebduḍ, ay lweqt l'avis de la commission de lecture, bac ur k-id-yettṣaḥ ara. Ma txedmeḍ lḥaǧa, ad tt-id-prépariḍ i lweqt-agi-nni, asmi ara k-id-qeblen akken, i lweqt-nni iɛedda. Iɛedda, ibeddel. Akka, donc il faut l'actualiser, il n'est plus d'actualité. D acu, non, xaṭi. Aṭas i yella lexṣaṣ. Je dirais que le cinéma, le véritable cinéma, il y a un certain groupe qui s'est accaparé à une certaine échelle. Ma d nekkni ttaken-aɣ-id des petites miettes akkagini, ruḥ akkagini. Ma ar tura, llan lɛibad nexdem yid-sen, ar ass-agi ur t-xellṣen ara. Ar ass-agi ur ten-xellṣen ara. Anda llan iṣurdiyen? Il y a un budget qui est dégagé. Ulac le budget, ur k-d-iniɣ direct belli ur tufiḍ d acu. Xdem s ddreɛ-ik neɣ ayen. Tura wid i yesɛan iṣurdiyen xeddmen. Qu'est-ce que tu veux? Celui qui détient, kan qqaren akkenni, l'économie détient le pouvoir politique. L'économique détient le pouvoir politique. Akken xaṭi, win yesɛan iṣurdiyen, il avance, win ur nesɛi ara, xas yesɛa, yeɛni, tiktiwin yelhan, ur yezmir ara, ur yezmir ara, tura, d acu ara k-d-iniɣ, voilà, un petit peu anda. U ncallah, akka sya ar zdat, yeɛni, les dirigeants-agi-nni, les responsables i yesɛan la culture-agi-nni ar ɣur-sen, ilaq ad s-rren azal aṭas, wa dégager des moyens i les jeunes-agi-nni, bac la culture ad tesɛu amkan-is. Qal-ak un peuple sans culture, c'est un peuple inexistant. D lekdeb. هذه هي. Il faut, absolument. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup pour l'entretien-agi i tqebleḍ nesɛa-t-id yid-k. Voilà, ncallah ad d-nemlil i lxir, lehna, une nouvelle production, voilà. Tanemmirt-ik. Ma yella kra ara d-ternuḍ. Tanemmirt-ik. Nekk ad ɛerḍeɣ asmi ara kfuɣ le scénario-inu. Ncallah ad t-id-swejdeɣ i Remḍan d-itteddun. Aql-i xedmeɣ lmeǧhud-iw bac ad d-yewjed i Remḍan d-itteddun. Ad k-id-siwleɣ i keččini, ad k-fkeɣ l'exclusivité i keččini. Ṣaḥa, ad k-iɛuzz Rebbi. Yeɛni, ad k-iɛuzz Rebbi. Ad k-iɛuzz Rebbi, ncallah, ncallah, nekkni aql-aɣ dagi. Ṭṭafareḍ partout, ya. Ah, xuya, c'est normal, timital-nwen, c'est normal ad tent-ḍefreɣ. C'est un plaisir. Nekkni on est curieux, tura d acu ad nuqem, nekkni on essaie d'encourager, am nekki tura. J'ai passé toute ma vie, la formation professionnelle, ay d-sawalen akk wigin, il faut les encourager. Tama jebdeɣ-d iman-iw nekkini, anwa ara win comme, je me dis pas belli je suis un modèle, non, xaṭi. Ǧǧan-iyi widak. Ara sen-imlen abrid, ara sen-imlen. Ǧǧan-iyi widak i d-ceqqren ciṭuḥ i lsinima-agi, Dda Mhenni, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Buɛraba, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Salima Lɛebidi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, akk wigin akk merra, akken akk i d-nebda, asmi nebda, ad t-id-iniɣ ass-agi-nni, la kat, s lfilm-nni-nneɣ amezwaru, nemsefham akka, asmi ɣ-d-ɣran, nnan-ak la kat ad tdimari, nexdem-it en 2008. Yak nniɣ-ak, Sidi Ɛli Nayet Qasi, fi ttsellimeɣ aṭas, Mansri, akk l'équipe-nni akk merra, les anciens, ɣran-d akk les anciens de la radio. Ayɣer? C'est par rapport au langage, nennum micro, nennum nhedder aṭas, tikwal nserwat kan. Akka, sawlen-aɣ-id, nruḥ nemsefham, nenna-yasen ma fkan-d duru i la production-agi-nni, ilaq ad tt-nebḍu wway gar-aneɣ. Ma ulac, nekkni deg wasmi d-nekker nxeddem ɣef la culture-agi, ɣef teqbaylit. Attan truḥ, ata amek i ndimari, amek i d-nekcem ar unnar-agi-nni n ssinima. Am nekkini, j'ai jamais pensé faire du cinéma. Quoique, i zik, xeddmeɣ akkagini, les sketchs i taddart, et tout, mais asmi nettumɣur, netɛeqqel. Mu mačči d tiderwicin s tderwicin. D lɛali, d lɛali, xedma lɛali, ɛla kulli ḥal. Il faut les encourager, les jeunes-agi-nni. Bien sûr. La, s yis-sen, yeɛni, ara d-tbin tutlayt-agi-nneɣ, ara teqqim, ara tesɛu lqima la culture taqbaylit, voilà. Aba, tanemmirt-ik, ad d-nemlil, ncallah, tignatin lɛali nniḍen, voilà. Tanemmirt-ik, u ttmenniɣ-ak teɣzi leɛmer. Ncallah, amin ya Rebbi. Lǧmiɛ akkit. Akken ma tellam ula d kunwi. Akken qqareɣ sskaniɣ akkagini i widak i ɣ-ikerhen. Xas nekkni nḥemmel-iten, maɛlic. Nnan-as-yennan akken, nnan-as i yiwen uderɣal, yeɛni, semḥen, ḥemmleɣ-ten aṭas, nnan-as, d acu tmennaḍ, yeɛni, deg winat? Yenna-yas, aḥeqq, yenna-yas, tiderɣelt-agi, yeɛni, ufiɣ deg-s iman-iw akka, yenna-yas, mi tikwal txeddeɛ-iyi, ala xaṭer ttsellimeɣ tikwal d widak i kerheɣ. Xaṭer ma ad d-imeɣ akken yiwen ar slammeɣ ɣur-s, yeẓra aniwa. Obligé as-yefk akk iḥis. Kulci yedda. Kulci yedda. D aɛezzak nekkni, xas kerhen-aɣ, nekkni nḥemmel-iten. Ad ttikin. Tanemmirt-ik. Bu teḥcict ara s-agi ur d-yufi ara taḥcict-nni. Wallah. Yif ara yeẓriqeḍ. Ṭṭbib. Ṭṭbib n uɣyal. Ṭṭbib n uɣyal. Tecfiḍ tinna n ṭṭbib n uɣyal? Ini-as ɛyuni d ccix. Ini-as anda yeɣra? Ini-as ccix-nni, aw, leqraya nekk d ṭṭbib-nni, ini-as ɛyuni. Wagi ixeddem akka. Ɛyuni ṭṭbib. Diplômé tɛuggent. Din isers la démission, mačči ṭṭbib. Yeɣra ṭṭlab. Mais c'est un papa dans le film, Tidyanin Ɛyuni, yeɛni, ixdem ikri, c'est un grand-père, yeɛni, ar tura mazal ssawaleɣ-as baba. Ar tura. Naɛem, Saɛid, ur ẓriɣ ara ur s-teɣriḍ ara, fin ttsellim aṭas, Saɛid Zaɛnun. Saɛid Zaɛnun, oui. Voilà. J'ai beaucoup appris à ɛemmi Saɛid, aṭas i ɛaceɣ yid-s le tournage-agi. Teɣzi leɛmer-is. Inchallah. C'est un monsieur, c'est un monsieur. Nekk aṭas, aṭas leḥwayeǧ i d-ḥefḍeɣ ɣer ɣur-s. Oui. Sinaɣ a ɛemmi Saɛid, s teɣzi leɛmer-ik, neḥwaǧ-ik, bah, ḥader, tu nous restes jeune, hein. Je me rappelle bien yiwet la séquence nexdem nekkini, ɛemmi Saɛid, kečč. Asmi tufiḍ ɛemmi Saɛid, parce que yelɛeb le rôle jeddi, yuli sufella ukursi, ixeddem yiwen, sin, tlata, as-iqqar wagi, ha baba, acu akka txedmeḍ? Ini-as acu xedmeɣ? Ini-as aql-i akka sɣan xulɛa. Ah, yiwen acu, ini-as, wagi xedmeɣ ɛemmi Saɛid, ini-as, a baba, ini-as acu? Ini-as ad ken-yefk Rebbi leɛqel i sin idewwren. Ini-as, leɛqel. Ini-as, uhu, ruḥ a mmi, ruḥ, keččini ur tessineḍ acemma. Aɛyuni ṭṭbib. Yerna yuɣal ṭṭaleb. Wallah, c'est un plaisir, xedmeɣ akka. Ah oui, ɛemmi Saɛid, ɛemmi Saɛid ur yessemɣar ara iman-is, il est bien. C'est un monsieur. C'est-à-dire, iḥemmel lxedma, iḥemmel lxedma-ines. Iḥemmel-itt. U nettmenni-as teɣzi leɛmer. Inchallah. Inchallah, d acu nettmenni akk. Voilà. I kra n win, ɛla kulli ḥal, ixeddmen i teqbaylit, nettmenni-as teɣzi leɛmer et beaucoup de courage. Parce qu'il faut avoir du courage pour avancer. Absolument. Voilà. Absolument. Eh ben, tanemmirt-nwen. Merci beaucoup.